Vavitɔ ya ƒe ŋkeke 4. Nous avons annoncé le thème général de l'année. Etanya gã le ƒea mea ye ya woŋlɔ ɖe edzia gbadza. Et c'est déjà annoncé officiellement. Eye míeɖe míeklo nu le edzi ame sia ame ƒe ŋkume. Et même n'allons pas parler de ce thème ce matin, Vɔ s'il vous ŋdi sia plaît. la mímaƒo nu ku ɖe etanya sia ŋuti o. Lisons dans Psaume 76, verset 12. Mina míaxlẽ nu 76, le verset 12. Psalmowo ƒe agbalẽ eta 76 xexlẽme 12. Psaume 76, verset 12. Psalmowo ta 76 xexlẽme 12. Dans la version Thompson. Thompson en français. Pastor be ya ye le nua xlẽm le Thompson ƒe gɔme gbegɔmeɖeɖea me. Faites des vœux à l'Éternel, votre Dieu, et accomplissez-les. Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Amen. Amen. Psalmowo ta 66 kpukpui 12. Miɖe adzɔgbe eye miewɔ edzi na Yehowa mia Mawu la. Mi ame siwo le eŋu godoo la, mitsɔ nunanawo vɛ na ame si ŋu ŋɔdzi le. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole ce matin dans les cœurs. Aƒetɔ la neyra eƒe nya le ŋdi sia le dziwo me. Nous voulons parler ce matin des vœux. Ŋdi sia mídi be míaƒo nu aku ɖe ale si woaka ataŋu ataŋu kaka ŋuti. Les vœux secouent la main de Dieu. Ataŋu kaka ne woka ataŋu la eʋuʋu na Yehowa Mawu ƒe asi. Le peuple de Dieu a l'habitude de louer l'Éternel, Mawu ƒe dukɔ dzedzi la wokafuna Mawu de l'adorer eye wosubɔnɛ et de prier eye du leur wodona Dieu. gbe ɖa wodona gbe ɖa na Mawu. La louange est une bonne chose. O akafu Mawua nu nyui ɖe. L'adoration est une bonne Ne chose. woawɔ subɔsubɔdɔ la enu nyui ɖe. Prier Dieu est un privilège, c'est une bonne chose. Ado gbe ɖa enu nyui ɖe. Mais les vœux sont encore autre chose, un niveau élevé de parler avec Dieu. Vɔ la ataŋkaka la eganye ma enuƒoƒo na Mawu ƒe nɔ ɖoɖo ɖoƒe kɔkɔ ɖe. Le psalmiste, ici dans le numéro 76e, a pris soin de décrire la puissance de Dieu, la suprématie de Dieu, la grandeur de Dieu. Psalmo ŋlɔla le eta 76 ya mea eya kpɔgbɔ nyuie bena wògaɖe Mawu ƒe amlima eƒe ŋusẽ eƒe ŋɔdzi le ŋu la eɖe ɖe go le eme. Et il a appelé tout le peuple maintenant à adorer Dieu, Eye wòyɔ dukɔwo katã va bena woasubɔ à se Mawu prosterner devant Dieu. ne woade ta agu na yama. Et il a attiré l'attention sur les vœux. Eye wòhe amewo ƒe susu va ataŋkaka gbɔ. Les vœux sont importants. Ataŋkakawo le vevie. Et surtout quand il s'agit de commencer quelque chose. Vevietɔ nenye be ava va me bena dze nane gɔmea ehiã. Quand il s'agit d'effectuer un voyage. Ne ava va me bena nawɔ mɔzɔzɔ aɖe la. Quand il s'agit d'élaborer un projet. Ne ava va me bena natsɔ dɔwɔwɔ aɖe ade dɔwɔwɔ me la alo na nawɔ ɖoɖo ɖe dɔwɔwɔ aɖe gɔmedzedze ŋutia. Oui, et aussi quand il s'agit d'affronter une montagne, une difficulté, d'affronter un combat, une guerre, dont on sait déjà que sans le secours de Dieu, on ne peut pas trouver une issue favorable. Eye vevietɔ nenye be nede dzesi bena enu ya kpa ŋkɔ na yeye na godo ge fifia la menye nu bɔbɔe kura o etoa kɔkɔ wu ye eye aʋa yi ke ye godo gea aʋa nu ma fa o eye nenye be Mawu ƒe asi meva me o ye mate ŋui o la nu ɖe ye wowɔna le ɣemaɣi eye nye. Ta kaka. Ya, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Bien-aimé, hallelujah. Amen. Nous sommes au début d'une nouvelle année, Míedze ƒe yeye gɔme. 2023. Ƒe 2023. Et je voudrais attirer votre attention ce matin sur deux exemples de la Bible. Medi be mahe miaƒe susu va enu eve gbɔ le Biblia me. Oui, Kpɔɖeŋu eve. le premier exemple, Kpɔɖeŋu gbãtɔa. il s'agit ici des vœux avec la foi en Dieu. Enye atankaka kple xɔse le Mawu me. La foi en Dieu. Aɖo xɔse ɖe Mawu dzi. L'assurance que Dieu, coûte que coûte, va le faire. Aɖo kaka ɖe Mawu dzi be eto kpe do ga Mawu awɔe. Dans Genèse chapitre 28, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 24 me. Nous lisons les versets 20, 21 et 22. Míaxlẽ kpukpui 20, 21 kple 22. Genèse 28, versets 20 à 22. Jacob fit un vœu en disant, Jacob fit un vœu en disant, si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage que je fais, s'il me donne un pain à manger et les habits à me vêtir, et si je retourne en paix à la maison de mon père, alors l'Éternel sera mon Dieu. Amen. Cette pierre que j'ai dressée pour monument sera la maison de Dieu. Amen. Et je donnerai la dîme de tout ce que tu m'as ou bien tu me donneras. Amen. Amen. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 24 tso xexlẽme 20. Eye Yakob ɖe adzɔgbe gblɔ bena, ne Mawu anɔ anyi kplim eye wòakpɔ dzinye le mɔ si dzi mele la dzi eye wòana abolom maɖu kple awum mado eye wòana magatrɔ ava fofonye ƒe me dedie la, ekema Yehowa anye nye Mawu. Eye ekpe sia si meɖo dzesi kpee la anye Mawu ƒe aƒe eye matsɔ nu sia nu si nanam la ƒe ewolia ana wò kokoko. Alléluia. Amen. Amen. Qu'est-ce que cela veut dire, même le vœu? Le vœu veut dire quoi? Atankaka ŋutɔ gɔme ɖe? Le vœu, c'est une promesse faite à Dieu par laquelle on s'engage à quelque œuvre ou bien à quelque don. Atankaka ya gblɔm míelea, eyae nye ŋugbedodo aɖe si mie wotsɔna ɖe na Mawu ƒe ŋkume bena nenye be wɔ na ye ale, ne wɔ na ye ale la, ekema yeava va xe ataŋu la. Voilà. C'est aussi Amen. Une résolution ferme que l'on peut prendre de faire ou de ne pas faire quelque chose. Enye nyametsotso kplikpaa ɖe ame wɔna bena yeawɔ nu si alo yemawɔ nu si o. C'est aussi un souhait. Eyae nye dzodzro aɖe. Un vœu, c'est un désir. Didi nɔ ame me. Donc nous nous prenons la première signification. Nyɔnyi tsɔ gɔmeɖeɖe gbãtɔ. Promesse faite à Dieu. Eyae nye ŋugbedodo na Mawu. Promesse dans laquelle on prend un engagement. Donc on se voit dans l'engagement. Ŋugbedodo aɖe si ye dzi si ame dzi. Zi ame dzi le tsɔe ɖe ɖokuiwo dzi. Ça devient maintenant un accord ou bien une résolution entre Dieu et son serviteur ou bien sa servante. Ah, enye nyametsotso alo enye ƒoƒose le Mawu kple eƒe subɔla dome. Le passage que nous venons de lire dans Genèse Teƒe yi míexlẽ fia le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ya nous mea. Parle de Jacob. Eƒo nu ku ɖe Yakobo ŋuti. Jacob est le fils d'Isaac. Yakobo nye Isak ƒe vi. Isaac a mis au monde Ésaü et Jacob. Isaac dzi Esau kple Esaü et Jacob. Isaac dzi Esau kple Jacob. Nous savons que Isaac a hérité toutes les bénédictions d'Abraham, son père. Ŋutɔ mienye bena Isaac nye eva nyi Abraham fofoa ƒe dome. Et Isaac, avant de partir, avant de mourir aussi, est obligé de transmettre l'alliance, la bénédiction à son fils. Eye Abraham la, hafi wòaku la, egblẽ yayra yiwo katã Mawu tsɔ yrae le anyigba ya dzia, egblẽ wo ɖi na Isaac nye evia. Maintenant, et Isaac aussi devait transmettre à son fils avant de partir. Nenye be ne dzodzo ge natsɔ nu na viwoe, Isaac tsa dzodzo ge vɔ, ele bena wòatsɔ nunɔamesi alo eƒe yayra yiwo katã woda ɖe dzia, wòatsɔe na via ɖe. Nous savons bien que le système des Hébreux est un système patriarcal, de père en fils, de père en fils, etc. Minya Israelviwo ƒe nuɖoanyi la, eye nye bena ne etso vi dzi la, ne etso dzila dzi la, ava ɖo vi dzi. Ne dzila ɖo nanea, Ne tso etɔ dzi ayi vi dzi, etɔ dzi ayi vi dzi ayi ɖe vi dzi. Donc Isaac a deux enfants. Isaac la, vi eve nɔ esi. Et on nous dit que c'est Esaü le premier. Eye wogblɔ na mi bena Esau la ye nye gbãtɔ, vi gbãtɔ. Le droit d'aînesse lui revient. Eye ŋgɔgbevinyenye ƒe dze na eyi tɔ ye wòɖo la nyo. Donc Isaac devait maintenant transmettre l'alliance, la bénédiction à Esaü. Eye Isaac la, eɖo la tsɔ yayrawo la ana evia ŋgɔgbetɔa nye Esau. Lorsque Isaïe était vieux, Isaac était vieux, devenu vieux, vieux, vieux. Esime ye Isaac. Isaac tsia. Il a demandé à Esaü: Esaü, je vais bientôt Eye partir. wòbia tso Esau si bena: Esau, vinye, esema medzodzo ge metsi. Prépare-moi un mets. Ɖanu Un repas que adodoe j'aime. ɖe nam. Ɖanu nyuie ɖe Va nam. chasser et viens me Va préparer. yi de Bon, ne lé lã ɖe va wu ɖanu nyuie ɖe L'histoire nam. nous dit qu'il est parti à la chasse. Esime ye La Esau Bible nous dzo dit- yi ɖe Biblia be Esau dzo yi ɖe lã di ge. Et Rebecca, c'est Rebecca, non? Oui. Amen. Et la maman de ces deux a parlé secrètement à Jacob. Jacob, tu sais ce que ton papa demande? Fais vite, vite et prépare quelque chose pour aller, n'est-ce pas, présenter le repas à ton papa. Et ton papa va bénir, va te transmettre toutes les bénédictions avant le retour d'Isaac, d'Isaü. Rebeka yi nye ɖeviawo ƒe dada, ɖevi eve mawo ƒe dada wonɔa, eva gblɔ na ɖevi tɔa ke yi nye Yakob bena: ɖe mese nya ɖe le tɔwo nu, egbɔgblɔm na Esau bena neva yi lé lã ne wòava ɖa nu na ye. Ye nye be yayra eye le yra ge, eya ta Yakob esia dze agbagba ne na awɔ aɖa nu ya na tɔwò wòaɖu, ale bena ne etɔwò ne wòayra o hafi ne fofowò ne va gbɔ. Et Jacob s'est précipité et il a préparé rapidement pour aller présenter Yakob wɔ kpatakpatakpatakpata eye wòwɔ nuɖaɖa ya tsɔ yi na wo fofo ke nye Isaac. Ewɔe tsɔ yi, ewɔ nuɖuɖua yi nɛ. Et Isaac a béni Jacob. Eye wo fofo yi ke nye Isaac la eyra Yakob. Et Jacob a reçu tout. Yakob xɔ nuwo katã. Le droit d'aînesse et toutes les bénédictions. Ŋgɔgbevinyenye ƒe dze na exɔ nuwo katã. Maintenant, c'est lui qui est maintenant destiné à perpétuer la promesse, la grande promesse d'Abraham. Ekema Yakob la ye nye ame yi ke ava xɔ yayra yi tso Abraham dzi eva yi ɖe dzidzimewo dzia, eva to Yakob dzi. Vous allez vous poser la question: pourquoi Rebecca aussi a agi ainsi? Gɔme be nu ka ta ye Rebeka wɔ nu ya ma? Nous n'allons pas nous attarder là-dessus. Nyama meɖo mía gbɔ ha ɖe On ne va pas nous attarder dessus o. aujourd'hui. Mi ma tɔ ɖe ya dzi Parce que gbogbo ɖe o. dans leur parcours, leur vécu, un jour, Jacob préparait le repas. Wobe le woƒe anyinɔnɔme le ɣema yi me, gbe ɖeka la, Yakob nɔ nu ɖa. Lui, il est toujours, je ne sais pas s'il est trop proche de sa maman. Nɔna nɔa ŋuti le dzokpe nue. Je ne sais pas. Mais Mais l'autre est chasseur, il est toujours dans la brousse. Eye Esau la ya kɔm be adela ya enɔ ele gbeme ɣe ma yi. Et il est revenu, il a faim. Eye edɔnɔ wum eye wòtrɔ gbɔ dɔnɔ wum. Il a demandé à son frère de lui donner quelques Eye wòbia tso beignets, nɔvia yometɔ gâteaux. Asi bena nena nuɖuɖu aɖe ne yeaɖu la. Ah, aujourd'hui, là, si tu veux que je donne ce beignet-là, Egbe nenye be nedi be mana nuɖuɖu ya ɖe ne yeaɖua. Il faut me changer cela avec le droit d'aînesse. Tu me Elle donnes le bena droit d'aînesse natsɔ et je te donne le repas. Nyenye woƒe dzena na gbɔ hafi mana nuɖuɖu. Il y a certaines erreurs qu'on ne commet pas. Hein? Minya vodada ɖewo li la mi ma wɔ. Nous n'allons pas revenir dessus. Awo mi ma wɔ. Peut-être prochainement, nous n'allons pas revenir dessus aujourd'hui. Mi ma va trɔ va dzi o. Et il a rapide, il a fait, il a dit non, non, prends, prends. Qu'est-ce que je vais faire avec le droit d'aînesse? O ŋkɔgbe bi nyenye be dzena. Ye nye Prends ça. Edɔ ya le wie La fifia. maman a su la scène. Wonɔ Rebecca. Wonɔ ye nye Rebeka. Il a. Enɔ wo kpɔm le woƒe wo me via ƒe nya edzo me dzodzro mea wonɔ nɔ wo ŋkɔ sem. Et le jour J, Eye ŋkekea dzi va ɖoa. Jacob s'est accaparé du droit d'aînesse Evɔ Yakobo va xɔ dzenawo katã. Avec tous les avantages. Kple viɖewo katã. Quand Isaïe est revenu, Esau va dogo. Oh papa, j'ai déjà j'ai fait, j'ai trouvé un gibier, j'ai préparé, Meɖa nua vɔ. Bénis-moi. Yra ma zɔ. Oh, c'est Isaac, c'est toi Esaü qui est là maintenant. Oh, Esau fifi ne va nye ya fifi ne va ɖo ya. J'ai déjà béni ton frère. Oh, meyra yometɔa vɔ. Tout, rien, rien, je lui ai tout donné. Ke megakpɔtɔ metsɔ nuwo katã nɛ. Esaü s'est mis en courroux, Esau bi dzi. Les yeux rouges, Eƒe ŋku bia. Les cheveux bien dressés, Eƒe eɖa ko tsu ɖe eƒe ta dzi. Même les poils de son corps Eƒe sont, ŋuti. C'est-à-dire son corps a rougi en même temps. Eƒe ŋutifuwo gɔ̃ hã wotso ɖe ŋuti. Et le corps même, la peau est rougie en même temps. Eƒe ŋutigbaze bia. Jacob a su que c'est fini. Ça là, ça ne va pas. C'est fini pour lui. Eye Yakob kpɔ kakaka be enu ya yi mate ŋu nɔ te ɖe nu o. Et il a dit à maman, elle a dit à sa maman secrètement, maman, qu'est-ce que je vais faire? Sinon, Eye je ne peux plus Yakob rester trɔ ici. Ɖe nɔa ŋuti va bia be enɔ nye enu ya mi wɔ vɔ vɔ ŋutɔ kpɔ nu dzɔdzɔ ɖa. Eh, Jacob, fuis. Va, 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 va au pays de ton grand-père. Eye Rebeka xlɔ nu via ɖevitɔa bena ne si ne wòayi ɖe enyroya de. Tɔgbeawo, tɔgbeawo, hein. Tɔgbeawo de. Oui, il faut très très loin. Didiƒe. Maman, je ne connais pas. Nye medze si teƒe Je ma wo ne ɖi. suis jamais allé. Nye mede kpɔ me kplɔ. Vas-y. Prends le cheval, la monture et monte. Prépare quelque chose seulement. Et puis tu pars. C'est une nuit. Lakpana sɔ kple nu yiwo ko natsɔ kɔa. Jacob a quitté la maison nuitamment. Yakob dze mɔ dzo le tɔa ƒe me. Il ne connaît pas le pays en question. Menya te du yi me yi me wòle la medze si o. Il ne connaît pas le village de son grand-père Abraham. Menya etɔgbuiawo de Abraham be duwo de. Bien-aimé, ce n'est pas aujourd'hui où il y a les avions, les bateaux, les voitures partout. Non. Nɔviwo menye egbe yiwo bateau, avion, eʋu, emɔ kple keke kple nuwo lia menye gbe be nya ye o. Le temps là, ce n'est que le désert. Eyi teƒe ma egbedada ƒokoe. Les moyens de communication sont rares. Ne woava ƒo nu kple ame a leke wa woana ye woase ame ƒe gbea o. Les moyens de déplacement sont inexistants même. Ne woatsɔ enu yi ke woatsɔ atsɔ zɔ mɔea meli kura o. Il est parti avec son Ne cheval. va afɔkoe kple esɔ. Il est parti. Eye wòdze mɔ. Il est parti. Edze mɔ. Et il est arrivé au désert de Luz. Eye wòva ɖo Luz gbea dzi. Il doit passer encore une autre nuit là-bas. Agba va eɖo la atsi teƒe ma Il se dɔ. dirige, il va vers la Mésopotamie, oui, dans les contrées, dans le territoire d'où, dans les contrées de Mésopotamie. Eva yi ɖo. Non, c'est là, il allait là-bas. Il va. Yo, il n'a. Mesopotamia ƒe gbea dzie wòɖo tae. Hein. Eye wòava yi ɖo wòɖo Ur ƒe nutowo me. Luz. Luz ƒe nutowo me. Et il doit dormir là-bas. Eye teƒe ma ye wòɖo la tsia dɔ. Seul. Ya ɖeka. Gbedada ƒo. Dieu, Oh Mawu. Dieu d'Abraham. Mawu Abraham ƒe Mawu. Dieu de mon grand-père Abraham. Ao tɔgbenye Abraham ƒe Dieu de Mawu. Mon père Isaac. Ao tɔnye Isaac ƒe Mawu. Je sais que tu existes. Menya be neli. Viens à mon secours. Va xɔ nam. Et il a pris une pierre Eye wòtsɔ ekpe ɖe. Comme oreiller Eye wòtsɔ ziɔ tae. Pour poser sa tête Wòtsɔ ta ɖe dzi. Et dormir là-bas. Teƒe ma ye wòmlɔ anyi ɖo. Teƒe ma ye wòdɔ alɔ̃ ɖo. Un territoire inconnu. Gbedadaƒo ke ye medze si o. Et quand il a fermé les yeux, il a commencé par voir les anges monter, descendre, monter. Ah, Esi wòtɔ alɔ̃ dodo koa, eva to drɔ̃e kuku kpɔ bena o dɔlawo mawudɔlawo wole ɖiɖim le yiyim le gbɔgbɔm le yiyim le yiyim le gbɔgbɔm. Certainement ici, là. C'est la fenêtre du ciel. Mawu ɖe frese ɖe dziƒo ŋuti ɖe teƒe ya. Et la Bible dit que il a fait un vœu. Eye Biblia bena teƒe ma ye wòka atam le. Ʋegbea ye ma eka atam. Teƒe ma ye wòka atam le. Atankaka tankaka. Eka atam parce que c'est un voyage périlleux. Un voyage difficile. Teƒe ya wòva ɖo emɔzɔzɔa la afɔku ƒe mɔe. Et il a fait un vœu à l'Éternel. Eye wòka atam na Yehowa. Jacob a fait un vœu à l'Éternel. Yehowa Yakob ka atam na Yehowa. Dieu de mon père, Fofonye ƒe Mawu. Si tu es avec moi, Nenye be neli kplim. Si tu me gardes pendant le voyage, Eye nekpɔ tanye le mɔzɔzɔ ya mea. Si tu me donnes du pain à manger, Eye nena abolo meɖu. Si tu me donnes des habits à me vêtir, Eye nenam awu medo. Et si je retourne en paix dans la maison de mon père, Eye nye vevie nye be nenye be megba trɔ gbɔ va fofonye ƒe aƒe me le dedinɔnɔ mea. Jéhovah. Yehowa ye. Vous voyez le contenu de son vœu? Miekpɔ atankaka ƒe kpekpemea. Un vœu clair, Atankaka me kɔ. Un vœu qui touche Dieu directement. Atankaka ya la eka Mawu Si. zi ɖeka. Si, Ne. Alors Ekema tu seras mon Dieu. Nanye Mawu nam. Ce n'est pas seulement Dieu de mon père, Dieu de mon père, tu seras mon Dieu. Nye magagblɔ be o, fofonye ƒe Mawu, tɔgbuinye ƒe Mawu o. Nanye Mawu nam. Egbea woyɔnɛ be Yakob ƒe Mawu. Aujourd'hui, on Oh, l'appelle hallelujah. Dieu de Jacob. Toi, tu adores Dieu de Jacob. Eye Fille yaye, Jacob ƒe c'est Mawu. ici là. Tu seras mon Dieu. Teƒe ya nanye Mawu nam. Tu seras Dieu d'Emmanuel Ahiakou. Nanye Emmanuel Ahiaku ƒe Mawu. Bon, mais j'ai dit on tchalo. Oh, amayo. Alléluia. Le vœu secoue la main de Dieu. Atankaka ʋuʋu na Yehowa Mawu ƒe asi. Alors tu seras mon Dieu. Ekema nanye Mawu nam. Ce signe aujourd'hui, ceci qui est cette pierre-là, Dzesi ke enɔ mía kpli wo ce signe, il montrait la pierre là constituera un signe entre toi et moi, et ici sera ta maison. Ekpe ya me tsɔ ta ziɔ ye ŋu kea ekpe ya nye dzesi le nye kpli wo dome ele bena teƒe ya la atrɔ zu wò aƒe. Wow, alléluia. Amen, amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et il continue à dire: alors, je te donnerai toute la dîme de tout ce que tu me donneras. Ezɔ ke ne lielia nu sia nu ya va su asinye koa eƒe akpa wulia matsɔe na wo Yehowa. Donc, dans le vœu, vous voyez que la partie à Dieu, la partie qui incombe à Dieu, et la partie de Jacob, tout est clair, clair, réalisable, mesurable. Il n'a rien dit. C'est-à-dire, tu lis la Bible, tu vois que les choses sont partagées. Dieu, tu fais ça, et moi, je fais ça. Un être humain dit ça à Dieu. Moi, Dieu, Jacob, ok, on verra. Et toi, tankaka, tankaka. Atankaka la wogblɔ bena atankaka me kɔ edɔdasi yi ke kpɔ Mawu ƒe ŋkumea eme kɔ eyi ke kpɔ Yakobo hã ƒe ŋkumea eme kɔ pã ale bena woakpɔ nenye be wova yi wɔe vɔa. Woakpɔ ɖa be ɖe enu ya woate de kpɔa? Woate dzidzea? Eva me lo meva me oa? Ne va me kpɔa, eme kɔna. Ya. Amen. Amen. Le vœu Atankaka. Secoue la main de Dieu. Eʋuʋuna Mawu ƒe asi. J'encourage un enfant de Dieu ce matin à apprendre à faire le vœu. Alléluia. Pastor be ye le dzi dem ƒo na Mawu vi aɖe le ŋdi ya bena wòasrɔ̃ ale yi wokana ataŋui na Mawu. Amen. Oh. Amen. Devant une situation, Ɖe nɔnɔme aɖe ŋgɔ la, devant un problème, le kuxi aɖe ƒe ŋgɔa, devant, comme nous sommes au début de l'année, le voyage qui est devant nous est vraiment voyage comment je vais dire même, plusieurs paramètres sont inconnus. Nous ne pouvons pas dire qu'on connaît que le 10 janvier, on va faire février, ça va se passer comme ça. Non, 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 non. Tout est pour le moment sombre. Sombre et Incertain. Incertain. Mais confions tout à Dieu. Et si tu veux bien marteler, tu peux faire un vœu à Dieu. Ya, hallelujah. Miekpɔa amegbetɔ ƒe azɔlizɔzɔ le ƒe me ƒe ya mea, mekae nye atsɔ? Mekae nye nu ya va va dzɔ le tsɔ? Ame aɖeke menya mɔ yi míedze fifia. Efi teƒe ke ye mɔa enu ya va kplɔ mía yia, ame aɖeke menya o. Eyi nenya be yele enu sẽŋu ya ƒe ŋgɔ la, ele na wò bena na ka ataŋu na Yehowa. Alléluia. Aka ataŋu na Yehowa. Alléluia. Atsɔ mɔa ƒe zɔzɔ atsɔ agblẽ ɖe asi me nɛ. Amen. Amen. Le vœu secoue la main de Dieu. Ataŋkaka ʋuʋu na Mawu ƒe asi. Dieu est Jacob. Yakob ƒe Mawua. Dieu a été avec Jacob. Yehowa ena anyi kple Dieu Yakob. L'a gardé. Elée ɖe asi. Ekpɔ Dieu ta. Lui a donné du pain en abondance, Ena boloe wòɖu wòsɔgbɔ. Des habits en abondance, Awudodo ya womagagblɔ o. Beaucoup de richesses. Eye kesinɔnu ya tɔa esugbɔ. Et il l'a ramené dans la maison de son Eye père. wògakplɔe gagbɔ va fofoa ƒe Jacob dit, eh Dieu, tu es terrible. Yehowa Alléluia. Yakob gblɔ be Ah. eh Mawu eŋɔdzi le Le ŋuti. mot terrible là même, Le ce n'est pas, c'est à Dieu qu'on va. Il est enu terrible. yi dziŋɔ nu yi Ŋɔdzi le ŋuti. Gɔmeɖeɖe mele si oa enye Yehowa. Et il dit, il est devenu Dieu de Jacob. Eye wòtrɔ zu Yakob ƒe Mawu. Et Jacob a transformé Luz en Bethel. Alléluia. Mais Eye de Dieu. Luz ƒe anyigba Yakob trɔe wòzu Betel. Mais Nye Mawu Bethel ƒe veut aƒe, dire Mawu ƒe aƒe, maison de Dieu. Mawu ƒe aƒe, Mawu ƒe aƒe. Amen. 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 Dieu a fait sa part. Mawu wɔ etɔ ƒe akpa dzi. Jacob a fait sa part. Yakob tsa wɔ etɔ ƒe akpa dzi. C'est ce qu'on appelle l'accomplissement des vœux. Eye nu ya ye wogblɔ bena wowɔ atankaka dzi alo woɖe woxe atamfe. Deuxième exemple, Kpɔɖeŋu velia. Les vœux avec un cœur humble. Aka atam kple edzi edzi bɔbɔe. Très, Djibɔ très dayi, simple, djibɔ boy. humble. Dzi bɔbɔe. On va rapidement lire 1 Roi. Míaxlẽ nu Non, c'est 1 Samuel, s'il vous plaît. Gbãtɔ. 1 Samuel. Samuel. Ah, Samuel, pas Nous sommes dans Samuel. Samuel ƒe agbalẽ. On va trouver l'exemple d'une femme. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ. Míakpɔ nyɔnu aɖe ƒe kpɔɖeŋu. Samuel 1. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbã. Voilà, chapitre, verset 9 à 11. 9 à 11, Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et, l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa les pleurs. Elle fit un vœu en disant, Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera point sur sa tête. Amen. Amen. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbã tso kpukpui 8. Xlẽ ame ewoa o xlẽ ame ewo kple wuiɖekɛ. Axlẽ tso 8 ewoa tsɔ yi. Eye wole nu xam vevie eye wòdo gbe ɖa na Yehowa hele avi fam hehehe. Eye woɖe adzɔgbe gblɔ bena, Yehowa Zebaot, ne èkpɔ wò dɔlanyɔnu ƒe hiã ɖa, eye nèɖo ŋku wò dɔlanyɔnu dzi, mèŋlɔe be o, eye nèna ŋutsuvi wò dɔlanyɔnu la, ekema matsɔe na Yehowa le eƒe agbeme ŋkekewo katã me, eye talũhɛ made ta ŋu nɛ o. Le deuxième exemple porte sur Anne. Kpɔɖeŋu velia ku ɖe Hana ŋuti. Anne, elle est stérile. Enye bena Hana la medzi vi o. Et elle a de problèmes, problèmes sérieux. Kuxi le edzi. Elle priait. Enɔ gbe dom ɖa. Elle a l'habitude de prier. Edona gbe ɖa kokoko. Elle, son mari et sa épouse, ils vont chaque année à Silo pour prier. Eye eya etsusia kple esrɔ̃a woyina Silo ƒeawo katã Mais ƒe sia ƒe va dona gbe ɖa. Cette fois-ci, elle a décidé. Vɔ eya zɔ la etso nya me. Et je vous dis ce matin que les vœux secouent la main de Dieu. Mele egblɔm na mi fifia bena enewo ka atam la eʋuʋuna Mawu ƒe asi. Après avoir accompli tous les sacrifices et des prières, Anne s'est retirée encore dans le Esi temple. wowɔ vɔsawo vɔ keŋ do gbe ɖa vɔ la, Ana eɖe ɖokui ɖe Tout le aga. monde était parti, peut-être dans les dortoirs et autres là. Le lendemain, ils vont partir. Anne s'est retirée dans le temple. L'amertume dans le cœur. Vevesese le dzime nɛ. Et elle est restée seule. Eye ya ɖeka le teƒe La Bible ma. dit qu'elle priait. Eye Biblia gblɔ be ele gbe dom ɖa. Elle pleurait même. Enɔ avi fam gɔ̃ hã. Donc vous voyez, la prière, c'est bon. Jusqu'à ce qu'elle pleurait. Elle pleure. La femme pleurait à ce moment même. Gbedodoɖa nɔ gbe dom ɖa kaka nyɔnua va yi ge ɖe avifafa me nɔ avi fam hehehe. Et elle a élevé le niveau encore. Eye wògakɔ gbedodoɖa ƒe kɔkɔ me yi dzi. Elle a fait un vœu. Eye wòva ɖo atamkaka me. Si tu me gardes, si tu me regardes dans mon affliction, si ça commence encore, si tu me regardes, si wò dɔlanyɔnu ƒe hiã ɖaa. Papa, si tu me regardes dans mon affliction, Papa, nenye be nèkpɔm ɖa le nye hiã me. Si tu te souviens de moi, Anne, Eye nèɖo ŋku nye Hana dzi. Et si tu ne m'oublies pas ta servante, Meŋlɔ be o, meŋlɔ be si nye tu Hana me be. donnes un enfant mâle, c'est-à-dire un garçon, Ne be nènam vi ŋutsuvi medzi. Voilà la part de Dieu. Mawu tɔ eƒe dɔwɔƒea ƒe akpa dzie ya. Alors, moi, Anne, Azɔ enye Hana la. Je te consacrerai l'enfant dans toute sa vie. Tout. Ɖevi ya la matsɔe ana wò asa vɔ na wò. Le rasoir ne passera pas sur sa tête. Talũhɛ made ta dzi nɛ o. Une femme humble de cœur. Nyɔnu yi bɔbɔ eɖokui ɖe anyi le dzi me eye ya. Ici, elle n'a pas crié, elle a parlé à voix douce. Teƒe ya la medo ɣli o. Egblɔ nya kple gbefafa. C'est entre elle et son Dieu. Woa kple Mawu dome ƒe nyae wònye. Quand on parle de vœu, ce n'est pas devant quelqu'un. Menye be ne wole nu be ataŋu kaka la, menye be na nava yi nɔ ame aɖe gbɔ nɔ gbɔgblɔ be. Ce n'est pas devant le menye pasteur. ame aɖe gbɔ, menye pasteur gbɔe nanɔ Ce n'est pas gblɔm le o. devant le prophète. Menye le prophète gbɔ o. Ce n'est pas aller à un salle de prière et chercher à voir le prophète ou bien l'évangile. Je Menye be ne non, yayi pas forcément ça. gbedoɖaƒea, Pas ne va ɖo forcément. gbedoɖaƒea, eno dzagbagba nukpɔ prophète ne akataŋu le ebe ŋkume. Non. Menye nya eya o. Ici même, Élie, le grand sacrificateur, même, ne comprenait même pas la femme lorsqu'elle a vu. Eli yi nye vɔsala gã ya, ya ŋutɔ gɔ̃ hã mese nu yi tutu le dodom le nyɔnua mea, mese o. Jusqu'à ce qu'il a failli même insulter ou bien provoquer Anne. Eyi edzi keke Eli eyi edzi no wu be no gblɔe koa, eyi nyɔnua dzu ge alo ayi. Mais comme la femme sait qu'elle n'a rien à faire avec l'homme de Dieu, elle s'est tue. Elle a expliqué seulement avec une certaine sobriété et continue à parler avec son Dieu. Le vœu, c'est toujours entre Dieu. Ça, on garde ça dans son cœur. On sait que j'ai dit quelque chose à mon Dieu. Et je sais que mon Dieu va réaliser cela dans ma vie, coûte Amen. Que coûte. Amen. Il y a certains qui vont loin. Si le Seigneur ne réalise pas cela dans ma vie, moi je ne vais pas partir. Je ne vais pas mourir. Alléluia. Hana nya be ɖe enye menye yewo kple Eli dome ƒe nya ye o, eya ta togbɔ be nya Eli le nya sesẽwo gblɔm ɖe ŋuti tsã, metsɔe bena yeava ɖo ŋuti nɛ o, ɖeko wòva ɖe egɔme kple gbefafa aɖe koa, eye wòva trɔ yi edzi. Egɔme koe nye bena ale nu yi gblɔm eye le ne Mawu la, Mawu ye la wɔe hafi ma va me. Ye wòado ŋutilã, Mawu koe la wɔe hafi wòado ŋutilã, ta eyi kple Mawu dome yiƒe nya ye. Si te afɔ yi ne se kɔnya, si te ma kɔra, lève-toi. Nous allons nous lever sur nos pas. Le vœu secoue la main de Dieu. Ataŋkaka eƒuƒuna eƒua nya na Mawu ƒe ati. Ame ɖe ne gblɔe, ne mi ne mi gblɔ français gbe wa gblɔe ke gbe ne gbe gbe tse mia gblɔe. Le vœu secoue la main de Dieu. Hɔn. Ataŋkaka eƒuƒuna Mawu Yehowa ƒe ati. Ɛhɛn. Tankaka tankaka. Ne ye be trɔsubɔlawo nya nu yawo. O. Ye ne va ɖo gaɖo kɔtsɔ kana tam. Ɛhɛn. Le. Ba be ne game sukɔ ma ye xe atam kaka be fe. Ɛhɛn. Mía Mawu viwo ɖe. Mía me ko le subɔ Jehova dziƒo kple anyigba wɔla. Nɔvi ɖe na ɖe do gede ɖe ɔgbɔ ɖe katam na Yehowa. Katam na Yehowa. Ba katam na gbetɔ alo ati alo kpe ɖe katam na Yehowa. Ba nye ƒoƒo se le nya kple Mawu dome. Les idolâtres, eux autres, ils reconnaissent la valeur du vœu. Et en cela, ils font du vœu et ils savent qu'ils doivent réaliser le vœu. Et ils le font parce qu'ils reconnaissent la valeur, l'importance du vœu dans la vie d'un homme. Et nous continuons en disant que toi, enfant de Dieu, toi qui adores le Dieu vivant, la Bible l'appelle dans Psaume, là où nous avons lu, la Psaume 76, verset 12, le Dieu terrible. Il faut aller chercher le mot, le terrible dans la Bible. Nous qui adorons ce Dieu terrible, ce Dieu puissant, ce Dieu qui accomplit l'impossible. Bien-aimés, si nous sommes devant une montagne, une difficulté, une situation, nous aussi nous pouvons faire le vœu. À qui? À l'Éternel des armées, Amen. À Dieu de Jacob. Il est toujours vivant. Hein? Míame yiwo nye Mawu vavã, Mawu amlima, Mawu ŋɔdzi, Mawu ƒe subɔlawoa, míawo míawɔe wue. Míawo míawɔe wue ya. Je ne demande pas à quelqu'un ce matin de faire Ah. le vœu. Non. Donc, C'est pas ça que je dis. Mawu vi aɖe Hein. na dzesi nu ya ƒe ati kɔkɔ ne wòato me, ne wòado Mawu kpɔ. Amen. Janvier 2023. Ce matin, la prière, ce n'est pas le vœu. Hein. Mais la prophète, ah, oh, c'est Mawu nya vɔ bɔ dzi ɖi. Ne le be abla nu kple Mawu le 2023 me ɖoa, wòla te va wɔ fa le xɔgãwo me, le dzo le akpatawo me, le dɔwɔƒewo, ça dépend de toi. Ce matin, il n'est pas question de faire un vœu. Pas forcément. Ah, oui. Pas forcément. Tu as Ah, le ah, temps ah, dans l'année 2023 d'aller réfléchir. D'abord, analyser tout ce que tu vas affronter ou l'année, le parcours que tu feras dans cette année 2023. Toi-même, tu vas l'analyser. Peser cela. Et par rapport à ce que tu vas rencontrer, tu sauras ce qu'il faut dire à ton Dieu. Et les deux exemples que nous venons de voir, Et kpɔɖeŋu ve yawo míekpɔ fifia, pour vous que on ne dit pas n'importe quoi dans les vœux. Eɖe fia bena womegblɔna enya sia nya menye be ɖeko nu sia nu kpe le ava yi gblɔ Mais nous sommes ça dit, atankaka me. gblɔ nya ko. Ava gblɔ nya ko le atankaka me. Le vœu doit être clair. Atankaka me ɖo la kɔ ame sia ƒe tɔ ƒe akpa dzi Réalisable. ela dze gbã. Réalisable. Eke ye woawɔ woate ŋu wɔ. Seigneur, par exemple, voilà le dossier de mon fils. qui va aller à l'interview pour aller en Amérique. Ah. Si tu permets que mon fils obtient son visa pour aller aux États-Unis, je vais t'acheter un avion Amen. Fabriqué par Vigine. Ça, c'est quoi Ça, ça? C'est quoi? Tu as acheté un avion comment? Wo kple nu ka? Mais Oh, Yehowa ele non. quoi? Evinye O tse nua gɔme nyuie eyina baba. Ɖe ambassade. Eyina ɖe Amerikatɔwo be ambassade ye wòdze va yi biɔ visa. Ta egbe yi wokpee bena woaku nu me kpli. Eya ta metsɔ enya ya ɖo ŋkume nɔ be ne kpe ɖe ŋuti. Ye vinya yi ko ye wotsɔ visa nɛ koa. Enye ya enye yi le teƒe ya maƒle yameʋu ɖeka. Maƒle yameʋu ɖeka nɔ. Tafla tselo. Non, c'est Réalisable yi ke gblɔm wolea enu yi ke woawɔ nu ke ye woawɔ nu ke le wɔwɔ nu ke le wɔwɔ mea Alléluia. Eye woɖo la gblɔ ya ta pastor gbɔgblɔ bena womava nɔ nyawo enya kpo enu la dogo le wotsa nuwo kpo awo manɔ ya gblɔm o nu yi ne kpɔ be yate ŋu awɔ egɔme nye be Mawu ya ma da ƒu ya o lo ne Mawu awɔ etɔ ƒe akpa dzi akɔ ma da ƒu o eya etɔ aɖo la wɔe kpoe fifia ne wɔe vɔ sɔn ɖe tɔ aɖe tɔ ƒe akpa dzi aɖe míaku yameʋu ƒeƒle me ya Alléluia. Ce matin, mes bien-aimés, nous tous, Ŋdi nɔvinyewo nous allons seulement dire à Dieu merci pour le travail accompli dans l'année passée. Jusqu'à jusqu'aujourd'hui. Le groupe musical, ma fille qui est venue ici, celle qui est venue ici entonner le chant spécial, elle a dit que depuis janvier 2022 jusqu'à décembre 2022. Et ce n'est pas fini. 1er janvier jusqu'au 8 janvier aujourd'hui 2023, l'Éternel est avec nous. Il faut dire au moins merci. Hein? Tu dis merci. Ne do yi akpe dabɔ ko sɔ matin tsangba su ne ko tsa au moins gblɔ ne be akpe Yehowa akpe ekema au même moment agbe ke gbalẽ ŋkɔ na ƒe gbalẽ ŋkɔ akplɔ le me lo amen gblɔ ɖe fase gblɔ me ne mia do gbe ɖa. Yo groupe musical wo ya dze nua gɔmea wogblɔ be yewoa da akpe ne Mawu ƒe akpe 2022a tso dzinu gbãtɔ ƒe ŋkeke gbãtɔ keke va yi ɖo ƒea ƒe nuwu. Oui, Dieu l'a fait. Il l'a fait. Mese ɖe teƒe ma o. Míedze ƒe akpe 2023 mea. Premier. Nye ŋkeke nyia. 8 déjà. Ŋkeke ŋkeke. Il a fait. Ŋkeke nene dome nu dzɔna ɖe ame dzi o. Eh, d'abord pour Ahan ŋkeke nye wowɔ vɔ. Il a fait encore. Kple ŋkeke kpɔtɔe yiwo katã le ŋkɔ na mi keke va yi dati ne ƒea ƒe nuwuwua. Awo magblɔ akpe na. Et le monde va pour dire à Dieu merci. Mais ouvre tes lèvres pour lui dire merci. Dieu merci, merci. Prions ensemble, disons merci dans la prière. Merci Dieu, merci, tu l'as fait. Tu l'as fait, tu l'as fait pour moi. Tu l'as fait pour mes enfants, tu l'as fait pour mon épouse, tu l'as fait pour les membres de ma famille, pour les membres de cette église, tu l'as fait. Et dis au moins, akpe, akpe, non, et dis au moins merci. Dis merci dans ta langue. Quelle langue tu maîtrises? Il faut dire merci dans cette langue ce matin. C'est Dieu qui l'a fait. Ce n'est pas une personne. C'est Dieu qui l'a fait. Remercions-le. Remercions-le. Bénissons son nom. Remercions-le ce matin. Il est digne. Il est digne. Il est fidèle. Il est juste. Dieu de Jacob est vivant. Dieu d'Anne est vivant. Merci papa. Merci papa. Merci papa. Merci papa. Merci encore. Merci encore. Merci encore. Oh Jésus. Louange à toi. Gloire à ton nom. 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 Mes enfants glorifient ton nom. Ma femme glorifie ton nom. Moi-même, je glorifie ton nom. Nous chantons ton nom. Nous dansons ton nom. Nous t'exaltons, Seigneur. Cette église Shalom te dit merci. Merci, papa. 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 Ametakpɔle le nye. Ametakpɔle le nye. Nublanuikpɔle le nye. Xɔnametɔe le nye. Yehowa ye. Akpe na wo. Nɔvinye ke kpɔ me le ƒe agbe ta. Xɔlɔ̃nye ke kpɔ me le ƒe agbe ta. Hame fofo yewo ƒe agbe ta, hame dada ƒe agbe ta. O Yesu akpe loo. Mawu akpe loo. Egbe nye akpe dada ƒe ŋkeke. Akpe na wo loo. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Papa. Akpe na wo. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Maintenant, prions pour lui dire, Seigneur, tu es fidèle, conduis-moi encore, donne-moi la santé. Je me confie à toi pour cette année 2023. Mina míagado gbe ɖa ake. Hein, Agblɔ na Mawu bena yewo nye be nuteƒewɔlae. Ele esia ta ye yewo gatsɔ yewo ɖokuiwo tsɔ gblẽ ɖe ya ma dzi. Bena wòagakplɔ yewo tso ƒea me kakakakaka va de asi ne ƒea ƒe nuwu. Allez, élevons la voix, prions. Confions-nous à Dieu, confions-nous à Dieu, confions-nous à Dieu. Le bon berger, ce bon berger qui prend soin des brebis, c'est le bon berger. Bon berger, les brebis sont entre tes mains. Bon berger, les brebis sont entre tes mains. Papa, nous ne connaissons rien, mais nous avons confiance en toi. Conduis les brebis, conduis tout le troupeau, conduis-nous, Seigneur, dans la nuit, le jour, le matin, midi, soir. Papa, la nuit profonde, conduis-nous, Seigneur. Conduis-nous, Seigneur. Conduis les enfants de Table Shalom, les enfants de Table Péniel. Kplɔ ame sia ame Yehowa, ewoe nye kplɔla nyuitɔ. Kplɔla nyuitɔ nenye, kplɔla nyuitɔ nenye, kplɔla nyuitɔ nenye, amenuvele nenye, nublanuikpɔle nenye. Yehowa ye wò ŋkɔ, akpe na wò, akpe na wò, akpe na wò. Papa akpe na wò, papa akpe na wò. Eƒea le asi me na wò, eƒea le asi me na wò, eƒea le asi me na wò, eƒea katã le asiwò me. Nye ɖe kuku na wò, kplɔ mí ɖe ƒea me, kplɔ mí to mɔ nyuitɔ dzi, kplɔ mí to mɔ nyuitɔ dzi, kplɔ mí to mɔ nyuitɔ dzi, kplɔ mí to mɔ nyuitɔ dzi. Alléluia. Yesu ƒe ŋkɔ. Amen. Seigneur, en ce jour solennel, Aƒetɔ le ŋkeke tɔxɛ ya dzia. Ce jour où Temple Shalom a choisi pour te rendre un culte d'action de grâce. Egbe eye Temple Shalom tia bena yewoawɔ akpedamisa. Nous te disons merci. Yewo le akpe dam na wò. Nous te disons merci. Míele kafuwòm. Les mots même nous manquent pour te dire merci. Enyagbe vɔ le mía nu bena míatsɔ atsɔ kafu ya. Merci pour la vie de tous les enfants de ce temple. Míeda akpe nɔ ɖe ɖeviwo katã ƒe agbe ta. Merci pour la vie de tous les adolescents de ce temple. Míeda akpe nɔ ɖe adowo katã ƒe Merci pour la vie de la jeunesse. Míeda akpe nɔ ɖe sɔhɛwo Merci pour la vie des femmes. Míeda akpe nɔ ɖe Merci pour la vie des hommes. Míeda akpe nɔ ɖe ŋutsuwo katã ƒe Merci agbe ta. pour la vie de nos papas qui sont déjà en troisième âge. Nous te remercions pour leur vie, Seigneur. Tsitsiwo katã le mía dome. Oh Dieu, Míeda akpe nɔ ɖe wo katã ƒe agbe ta. tout ce que tu as fait, tout ce que tu as fait, Nu siwo katã nèwɔ la. nous ne pouvons pas les compter un à un. Mímate wo ɖeka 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 Nous te ɖeka o. disons merci. Ɖeko mídi be míade akpe Et na nous wò. avons la confiance Kakaɖedzi le mía si que ta fidélité, be nuteƒewɔwɔ la, ta justice, dzɔdzɔenyenyewo la, ton amour, lɔlɔ̃wo la, ta grâce amenuvevewo la, vont faire de telle en sorte que cette année 2023, woawɔe ale bena eƒe 2023 ya la, toi le bon berger, ewò yi ke nye ame yi kplɔna ame nyui puisse encore conduire le troupeau. Ne ne dza kplɔ alẽha nyui Conduis le troupeau. Conduis ton troupeau, Seigneur. Alẽha kplɔ ge la aƒetɔ. Chaque matin, chaque midi, chaque soir, la nuit profonde, même chaque seconde. Éternel Dieu, conduis ton troupeau. Alẽha la. Conduis ton troupeau. Conduis ton troupeau. Nous nous remettons à toi. Nous nous confions à toi. Nos vies sont entre tes mains. Agbewo le asiwò me. Papa, la nourriture, le vêtement, Míaɖu nua, míado nua. notre santé, Ƒe lãmesẽ ƒe nyawo. tout est à toi, Seigneur. Dieu de Jacob, tu es vivant. Tu es vivant. Tu es vivant. Nous comptons sur toi. Nous comptons sur toi. Nous comptons sur toi. Béni sois-tu, Seigneur. Alléluia. Amen. Au nom de Jésus. Amen. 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 Acclamons le Seigneur. Amen. Acclamons le Seigneur.